Ẹdo, wa hia bẹdẹ nẹ o. Ẹdo hia, wa hia bẹdẹ nẹ. Ma tuẹ Ẹdo hia o, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi. Wa hia bẹdẹ nẹ, wa ba avan, wa ba ota, wa ba owiẹ, dadẹ ẹvbo ne uwa ye. Ẹvbo Iganmwẹ ọghe Ẹdo ẹre ọ na khin o. Wa gha dee na do ga, wa dee na do na erhunmwu. Ẹghẹ imuegbe khẹ, ọ gha huẹn kpaegbe ọghe Jesu Kristi. Ẹdẹ na, ẹdẹ ne okaro na ya mu egbe khọ ẹre. Ẹhẹn, wa do ghi si koko na do go osa, na do rhie ma vbene ima ya mu egbe khọ ẹre hẹ. Welcome everyone to this hour. This is the Edo Worship Hour. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. Today is Ash Wednesday. This is the beginning of the period of penitence towards Easter. It's the 40 days penitence towards Easter. So we welcome all of us to this forum of worship today. We're going to investigate into our responsibility of investing into the higher life, the life that God is giving to us through the life and death of Jesus Christ. So you are welcome to this hour. We are going to pray now before we start. Wa gia na erhunmwu na ya suẹn o. Eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Uhiẹn ne ọ wan. Nọyaẹnmwa Osanobua ne ọ kie ẹdẹ nẹ, wẹ sẹ ye ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima, avbe ima vbe do sẹ ọe. Ọ ghi Ẹdo ka vbe ọghe ẹdẹ muẹn ne a ya yerre wẹ Jesu Kristi keghi rrie oya, ne a ya gbugbe ye emwa ne emwa na agbọn rhunmwuda okhuo ọmwa. Osanobua wẹ sẹ o, emwa ọ wẹ a te bu agbọn na, kevbe ne agbọn na ya rrọọ, kevbe ne ọ ye na ya sẹ ofomwẹ, ọre ne ọ gbae nọ, ne u ya si ima ne emwa na agbọn kẹ egbe, wẹ sẹ Osanobua ne erha mwa. U ga vbe emwa, ẹghẹ ọmwa na dẹ nẹ lahọ fiangbe mwa o. Ofian ne ọ wan ne ima, ẹmwẹ ne ima gha ta ne ọ mu ukpa yọ, u ga mwẹ agbọn ne ima gha lo ne uwẹ. Erha ne odua, yabọ ma wẹ ne ima ma wẹ sẹ. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Edo Worship Hour. Welcome everyone who has come. Invite other people to join us. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre a ye na o. Ọgbọgbọ khian ne emwa hia ne ọ rere. Wa tie ẹvbo ba egbe o. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo, ẹghẹ erhunmwu ẹre ọ na khin. Ẹre na, ma gha na erhunmwu, ma gha na erhunmwu ne uhunmwu otagbọn hia. Ma gha na erhunmwu rhunmwuda ọ ma gba ne uhunmwu otagbọn hiehie. Okuo ọre agbọn, ọlọghọmwa ọre agbọn. Ivbi Osanobua, eke ne iran rhie gha ye, orhiọn ma sẹ otọ rhunmwuda okuo. Ọ ba gbe o, a na erhunmwu ne uhunmwu otagbọn. Today, let's make it a day of prayer. Let's pray. Let's pray for the world. There is trouble in the world. There is war in the world. Let us pray for the redemption of the world. Let us pray for the restoration of peace in the world. Let us pray for the salvation of the world. There's so much trouble in the earth. Ma na erhunmwu ne uhunmwu otagbọn hia. Let us pray. Let us bow our heads wherever we are. In the name of the Father, Son, and the Holy Ghost. We pray unto thee, O God, for thy plan of salvation, in which you sent your Son Jesus Christ to die for the sins of the world. Behold, the world needs redemption. Behold, the world is groaning. Behold, the world is unhappy. Behold, O God, the world is unsettled. Behold, O God, your children are running helter-skelter. Behold, O God, your children are seeking for refuge. May you come to intervene in the affairs of man, O God. There is so much trouble. There is so much trouble. There's so much fighting. There's shedding of blood. Oh God, we cannot shed blood that will be equal to that of your Son, Jesus Christ. So, Lord, we ask that the shedding of blood should stop. It does not make for the sacrifice for our lives nor for our sins. Oh God, may you intervene and stop the shedding of blood, oh Lord. Let this blood not be shed, so it will not overcome, it will not be blurring for us to see the blood of Jesus Christ that is supposed to save us from sin. Lord Jesus, we pray for your presence in the world. We ask for your presence in Ukraine. We ask for your presence in the East. We ask for your presence in the warring countries. We ask for your presence in Taiwan. We ask for your presence in China, oh God of heaven. May you save us, save the world from collapsing, save the world from fighting, save the world from international conflict, save the world from international wars. Oh Lord our Father, we pray that you will mediate between your people, that there may be peace. Restore peace unto our lives, O God. We don't know where to go, but we have to come back to thee. Thou art the only one who can grant peace, even that peace which passeth all understanding. Help us to have it, O God. Let there be understanding between men. Let there be understanding between sons of men. Let there be understanding between countries. Let us understand that we are one nation in you. We are one family in you. Let us understand, O God, that you made all of us the same. We beg you, O God, to intervene. In the name of Jesus Christ, we pray. In the name of Jesus Christ, we pray. In the name of Jesus Christ, the Son of God. Amen. Amen. Let there be peace on the earth. Ọbokhian ọwa ne ọ ghi rre, ne ma ẹyẹ ẹdẹ nẹ na ma vbe ne erhunmwu kherhe ye uhunmwu otọ agbọn, okuo rre uhunmwu otọ agbọn, ọlọghọmwa rre uhunmwu otọ agbọn, Osanobua ne ọ rhie ọfurere o. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo a ye na. Join us in Edo worship hour. God's word for today. God's word for today. Ecclesiastes 11, verses 4 and 6. Ecclesiastes 11, verses 4 and 6. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ebe Ecclesiastes 11, ovbi 4 kevbe ovbi 5. Ba tie ebe ne ọ huanrẹn. Let us read the word of God. Ebe Ecclesiastes 11, ovbi 4 kevbe ovbi 5. Ma ka ye ebo tie ẹre. Let's read it in English first. He that observeth the wind shall not sow, and he that regardeth the clouds shall not reap. Verse 6. In the morning sow thy seed, and in the evening withhold not thy hand, for thou knowest not whether shall prosper, either this or that, or whether they both shall likewise be good. This is the word of the Lord, and thanks be unto God. Ebe Ecclesiastes 11 ovbi 4, emwi ne ọ khare. Ọvbokọmwa ne ọ ghi so ghẹ hoho, ọ wẹ ẹkọ, ẹgua. Ọmwaikọmwa ne ọ ghe amẹ ne ọ gha rrọọ, ọ wẹ sẹtin vbe ya rre emwiokọ vbe ugbo. Vbe owiẹ vbe ẹdẹ a dẹgbe, ọ wẹ ne u ke emwiokọ ruẹ. Ota ghẹ ghi rre, u miẹn eke na ya rrọọ ẹre. Ọ wẹ ne uwẹ fi obọ kinegbe, wa yan akọ, U i kọ wọrọwọrọ, rhunmwuda vbo, u ma rẹn emwi ne ọ gha ma, ne ọ gha ma mu imọmọ guan. Emwi ne ọ yan mwa, ẹre ọ dan khin o. Ne ọ yan Osanobua, ẹmwẹ ọnrẹn na ne ọ fiangbe o, ye orhiọn ima hia fẹ, vbe eni Jesu Kristi. Isẹ, isẹ, wa bu khian o, Ẹdo hia ne ọ rre, 100 moto kevbe sista ghi ma rre iyatọ. Ẹdo ni rre owa ni tota ni vbe ghi ma vbe owa, wa bu khian. We welcome everyone who is here today. Today, God has a message for us. Wa ne ọ rre, wa bu khian. Ẹre na, Osanobua mwẹ emwi ne ọ ho ne ọ tama ima. God has a message for us. And that message is going to open our eyes to see that we cannot waste our lives. The message is to point us to the skies, that we have no powers to waste our lives, to waste our time, to waste our talent, to waste our opportunities. We are accountable unto God. When you look at the world, a greater part, percentage of the world is asleep. Is asleep. On individual basis, on community basis, on corporation basis, on national basis, on governmental basis, too many people are asleep. The bad part of it, or the worst part of it, in short, is that these same people come out to complain and to murmur and to vex. Whereas their portion of the earth, their portion of creation, their portion of this world, they are left unkept. See what the Bible says. He that observeth the clouds shall not sow. He that observeth the wind may not be able to reap. He went further to advise us. Sow your seed early in the morning, and in the evening, don't even clap your hands. Sow, sow, sow. Today, the message comes to you and me to stop sleeping, to get up and sow. The message comes to you and me to stop denying ourselves, to stop hypocrisizing. We cannot be hypocrites all our lives. And to open our eyes to face the music of the need. To walk in creation. Year after year, month after month, week after week, day after day, something needs to be done by you and me in our accountability to God. In God's divine economy, you and I have portions to report to God of what we have done with our hours and days and weeks and months and years. We cannot fold our hands. Ẹ na, Osanobua mwẹ emwi ne ọ gha tama ima o. Osa mwẹ uhunmwu ne ọ gie gie ima, ke uwẹ kevbe imẹ, ke uwẹ kevbe imẹ, ọ wẹ ne u mu egbe o ya da hẹ iran. Rhunmwuda vbo, rhunmwuda vbo, rhunmwuda vbo, Agbọn ne ọ bun, agbọn ne ọ bun, iran kie abọ rre. Iran wa kie abọ rre gha ghe agbọn. Ẹvbo ne ọ bun wa kie abọ rre gha ghe ẹdẹ. Ghe emwi ne ebe ne ọ wa gha re. Ọ wẹ ne u ghẹ ghe amẹ ne ọ gha rrọọ, ọ wẹ ne u ghẹ ghe ẹho ne ọ la, ne u kpaegbe ne u ke emwiokọ, ne u kpaegbe ne u ke emwiokọ, ne u ye obọ ru. Ẹvbo ne bun ye obọ ru yeye, ẹvbo ne bun iran vbiẹ. Ẹvbo ne bun iran khẹ emwi ne ọ gha sunu ne iran gha rrọọ vbe ne a ma na he kọẹn. Ẹvbo ne bun iran gha to yoyo, ẹvbo ne bun iran gha kpe ehi, ẹvbo ne bun iran gha kpe ọmwa vbe ehe, ẹvbo ne bun iran gha tota wẹwẹwẹ, ẹvbo ne bun iran gha sẹ ọkpa, iran gha miẹn unu, iran gha ma ne egbe, iran gha ma ne egbe, iran gha ma ne egbe, ghe vbene agbọn ghi de hẹ, ghe vbene agbọn ghi de hẹ, ghe vbene agbọn ghi rrie, sokpan iran mudia, iran kie abọ rre, iran ma ru emwi rhọkpa. Ibiba ma ne emwa ne khui. Ibiba ma ne emwa ne khui. A kie abọ rre gha ghe agbọn. Esọ wa na erhunmwu, erhunmwu, erhunmwu. Ẹ ye obọ mu, erhunmwu, erhunmwu, erhunmwu. A i kọ, a i rhọ, erhunmwu, erhunmwu. Iya, Osanobua ma fiangbe emwi ne uwẹ ma ru. Osanobua ma fiangbe ọka ne ọ rre osele ne a ma kọ. Ne iran Osanobua fiangbe ogi ne ọ rre uwu ẹgbo ne a ma kọ ye ugbo. Ne iran Osanobua fiangbe igbin kevbe oso kevbe ipepe ne a ma gua ye otọ. Ne iran Osanobua fiangbe ẹki ne ọ ma do. Agbọn ne bun wa kie abọ rre, ibiba ma nẹ do, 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 kie abọ rre. Ne ima vbe kie abọ rre vbe rrọọ, sokpan ẹvbo ne bun kie abọ rre. A gha khẹ emwi ne ọ gha sunu, a gha khẹ eke ne gha larre, a gha khẹ eke ne ọfurre gha larre, a gha khẹ eke ne ẹfe gha larre, a gha khẹ vbene ọ na sẹ obọ, a gha khẹ vbene a na gha re, a gha khẹ, ọ wa rhan unu ya hoho, awo! Vbene ọ yan mwa khare, ma hia fẹfẹfẹ, ke imẹ kevbe uwẹ, ma gha na iyẹn ma Osanobua, vbene ima ru ẹdẹ agbọn mwa hẹ, agbọn ne ọ mu ne ima. Vbene ima ghi lu ẹre hẹ. The message of God today to us is this. God's message for today, investing for higher dividends. Investing for higher dividends. To invest is one, but to invest for higher dividends. There are some people who think they have been investing, but they have been investing in the minimal. The minimal, just to save their face, just to save their name, just to save their reputation, just to say they did something at all. The farm they make is not enough for them to eat. The farm they make is not enough for them to plant. The farm they make is not enough for them to harvest. The farm they make is not enough to feed themselves or feed their family. And they say they are responsible. Where is the portion of responsibility? In the same way, some people do work for government. Some do work for corporation. Some do work for little businesses, et cetera, et cetera, et cetera. When you know the hours they put into work, when you know the hours they bend down to take their pen or whatever to work, when you know the hours they spend on computer to put in some hours of work, of labor, when you know the time they spend on the road or the time they spend at the organization, you know they have not put much into life. Let us stop deceiving ourselves, because God is not mocked. God is not mocked. God cannot be mocked. If we have been putting so much, we could not be poor. If we have been putting so much, we could not be where we are. If we have been putting so much, we could not be backward. If we have been putting so much, we could not remain where we are. Oh Lord, why are we like this? There is no space for poverty in the land of the living. There is no space for hunger in the land of the living. There is something lacking, and it is serious. There's a big vacuum, a big vacuum in human responsibility, and our accountability to God is at stake. Whether we be individuals, whether we be families, whether we be communities, whether we be corporations, whether we be governments, whether we be anything, institution, whatever they are, what we put into life, what we put into the investment we put into life, it is not enough to go anywhere. And we should stop deceiving ourselves, because God sees everything that is going on. We are expecting too much more from life than we put into it. We are taking too much to ourselves than we actually invested. We are expecting too much for our luxury, for our pleasure, for our superfluity than we actually have put into it. What makes you think that we should get what we are expecting? What makes us as a society think that we should get more than what we are expecting? Is it not alarming to you that many countries, especially in our motherland, Africa, all we do is to import and import and import and buy from another country and bring from another country and buy from another country and bring from another country? Is it not disturbing? Is it not worrisome? Is it not worrisome? Is it not worrisome? Is it not worrisome that after years and years and centuries of educating our children, of educating ourselves, of exploring our land, of knowing what God has given to us, after years and years and years, we remain where we are. We remain where we are. We are going, moving backwards, marching forward. When we make a step forward, we make three steps backwards. Is it not alarming? Have you not heard that there is not more than enough room to invest in higher dividends? Higher dividends is to make more, more than we are making. I wa sẹ ọghe ẹdẹ nẹ. I wa sẹ ọghe ẹdẹ nẹ. I wa sẹ ọghe ẹdẹ nẹ. Iwẹki ọghe ere ne ọ kọnkọn. Iwẹki ọghe ere ne ọ kọnkọn. Iwẹki, iwẹki, iwẹki ọghe ere ne ọ kọnkọn. Iwẹki, a na tọ eba nọ iwẹki. Ọghe ere ne ọ kọnkọn. Rhunmwuda vbo, iwẹki eso rrọọ ne ọ ma mwẹ ẹki ne ọ sẹ. Iwẹki eso rrọọ ne ọ ma mwẹ emwi ne ọ de mu. Iwẹki eso rrọọ ne ẹdẹdẹ ọre hiehie. Iwẹki ne ọ bun ọghe emwa ne ọ bun, ọghe na ba dẹghe mwẹ. Iwẹki ọghe emwa ne ọ bun, ọghe na ru hiehie. Iwẹki ọghe emwa ne ọ bun, ọ ye na ya sẹ ni hẹn. Iwẹki ọghe emwa ne ọ bun, ọ ye na ya rhie ekhue yan ore. Iwẹki ọghe emwa ne ọ bun, ọ ye na Osanobua bẹghe ẹre. Iwẹki ọghe emwa ne ọ bun, ọ ye vbe na wẹ a ma họn. Ọ na ba kha, na ba ru. Ma ghi mu egbe, ma ghi zọ obọ egbe ọghomwa. Rhunmwuda vbo, Osanobua bẹghe ima. Ọ bẹghe ima. Deghẹ iwẹki mwa, deghẹ gele rrọọ, ima i na rre uwu ọviẹviẹ. Deghẹ iwẹki mwa, deghẹ gele rrọọ, ima i na rre uwu ogue. Deghẹ iwẹki mwa, deghẹ gele rrọọ, ima i na rre uwu na ho khian. Deghẹ iwẹki mwa, deghẹ gele rrọọ, wa na miẹn ghẹ, ima i mọmọ, ima i mọmọ, a wa mọmọ, a wa mọmọ, ukpokpo, a wa mọmọ, a wa mọmọ, a mu evbare, a mu evbare ke ẹvbo ebo rre, a mu evbare ke ẹvbo Igabari rre, a mu evbare ke otọ ọvbehe rre, amẹ rọ ye otọ mwa, ovẹn ye otọ mwa, ẹho vbe ẹvbo mwa, otọ ma gbe ohio vbe ẹvbo mwa, erhẹn ma giẹn vbe ẹvbo mwa. Ba na miẹn hẹ ghe odieke ma ghi ye, de ma gele ru iwẹki ne ọ khẹke. Iya, ebe ne ọ wan na do ka dẹ nẹ na, ọ wẹ ne u fẹko, ọ wẹ na fẹko, ọ wẹ na fẹko, na ru iwẹki, ọ ne ye, ọ ghi nọ kọnkọn, ne nọ kọnkọn ye. Rhunmwuda vbo, iwẹki ne ima re wẹ, nọ, rrọọ. I rrọọ, de I rrọọ, ma ghi gha rre eke ma ye na. De I rrọọ, ma ghi gha rrie odi eke. Evba i de I rrọọ, ma ghi khin ne ọ ho khian. De I rrọọ, ẹ khin ma ghi gha to hiohio. De I rrọọ, ma ghi gha mu ọmọ. De I rrọọ, te ma ghi gha kpe yi. De I rrọọ, ma ghi gha kpadia vbe. Ma, ma, ma ne emwa na agbọn, ma ne Ẹdo, ma ne emwa ne ekhui, ọ ma ma yi wẹki. Ọ vbe ne ye ne ọ kọnkọn ye. Ma gha gha agbọn ne agbọn dia ya, ma gha gha agbọn ne agbọn nọ wa kulo, ma gha gha agbọn ne ọ khian dia vbe ehe. Vbọzẹ I tama ruẹn ẹdẹ nẹ dan wẹ Osanobua, ọmwa okhuo ne ọ fian ne dọmwẹ dọghẹ. Ọmwa okhuo ne ọ fian ne dọmwẹ dọghẹ, ẹ i erhunmwu, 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 ẹgbẹ. Okhuo ne ọ fian kẹ wẹ, wa ne erhunmwu, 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 ẹgbọn okhuo ni. Okhuo ne Osanobua fian kẹ vbe agbọn, u na ne erhunmwu, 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 ẹgbọn okhuo ni nuẹn. Ẹgbọn okhuo ni nuẹn, ne u rha o, Ẹdo, wa rha o. A gha miẹn, de te emwa so ghi, iran ghi fue, iran ghi fue, ọ ye ku sọmọ obọ, a ye ku dẹghẹ, a ghi gbinna yọ, rẹn wẹ emwa ni bun iran ma ru iwẹki ne ye. A gha ghi miẹn igbama, iran ghi si koko, iran gualọ vbene a ya mu ighẹ rẹ, a gualọ vbene a ya ye fi ibeleku, a gualọ vbene a ya do ohoghe, a gualọ vbene a ya die ye emwi ne ọ ma sọmọ obọ, a gualọ vbene a ya gbada, a gualọ vbene a ya yo fue. U rẹn wẹ iwẹki ọ ma kọnkọn, ehe ne ọ rrọọ ọ ma kọnkọn, emwi ọkpa, emwi ne ọ ma gba ọkpọlọ, emwi ne ọ ma gba ọlẹgha ọmwa, emwi ne ọ ma gba ọlẹgha ọmwa, ọ si oni, ọ si ọfọ, ọ si evba rẹn. Ẹdo, Ẹdo. Iwẹki ọghe ọmwa, ehe ne ọ rrọọ ọ ma kọnkọn. Ọ ye vbene ima kie abọ rre. Ima ma suẹ ọmwa vbe rre, ima ma suẹ ebo rrie agbọn, ima ma suẹ ẹbọ vbe rrie agbọn. Ẹhẹ, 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 ima ma suẹ iran rrie agbọn. Ẹvbo ne Osanobua gie iran rriọ vbe gie ima. Ẹvbo ne Osanobua gie iran rriọ vbe gie ima. Ẹvbo ne Osanobua gie iran rriọ vbe die ẹtin ne ima. Ẹrere ne ọ gu iran rriọ, ẹ vbe gu ima. Ẹdo, Ẹdo. Iwẹki. Iwẹki ọghe ne ọ kọnkọn, a wẹ na guan yan ẹre na. A guan yan ẹre na. We need to invest our lives. The challenge of this world is that we should invest our life. What is investment? What is investment? What is investment? Investment is an asset or any item which you put aside in order to get greater increase or greater dividend or appreciation. Investment is what you put aside in order to get a greater increase or appreciation. Whatever you can put aside to get greater increase or greater appreciation is investment. Many of us are in the world. We are not aware that we have to invest in this world. We just close our hands. We just close our hands. We just fold our hands, waiting for something to happen. Where is that thing that will happen? What makes you believe that something will just happen? Have you ever seen anywhere things happen without God allowing it to happen? Are you going to put yourself in the position of God to cause things to happen? From January to December, from the end of the year to the end of the year, is full of work to be done. Full of fields, the fields for industrialization, fields for exploration. Oh God, the mountains, the trees, the shrubs, the waters, the sunshine, the growth, the vegetation, they call for human investment. They call for human investment, especially in the land of Africa. What do we mean? Do we not see these things? How can we be sleeping? We fold our hands. We close our eyes. And before us, people will come from matter where, anywhere, anywhere in the other countries, and even from our own country, they will come and they start to invest in our land. They start to invest in our water. They start to invest in our livestock. They start to invest in our forest. They start to invest in our rivers. They start to invest in our forest. And they make gain. And they make life. That we have been swimming and living in the midst of plenty of life, plentifulness of life, but we refuse to invest. How can somebody in Africa wake up in the morning and think that he is poor? How can we do that? Whereas to the right and left, there's so much of abundance of life, plentifulness of riches and wealth. And he let the 12 hours of the day pass by. He comes back in the evening to say, "I do not have. I do not have." He got straight arms, strong arms. He got a great heart. He got great sight. He got great inheritance. How can we escape God's judgment when we refuse to be lively and to do that which in human lives is challenged to do? With all the intelligences, all the physical strength and physical health, with the good minds, with great benevolence of life at our disposal. How can we sleep and sleep and sleep? How can all our university graduates leave us in this squalor and poverty? How can that be? How can it happen? How can this happen? How can it happen? How can it happen that all our educated men and women cannot turn Africa around? And we look at Africa in just a land of poverty, a land of poverty and drawback. What is the problem? What should we have done? We got all the schools and institutions. We are running after the first world to be like them. We are not arriving anywhere. We are not investing. We are just doing ziggy, ziggy, ziggy. Ziggy, ziggy, ziggy. All we know is for the moment, the moment only. What we can just use for the moment. Maybe as I get in the moment. We don't invest. We don't think of tomorrow. We don't know how to put things together for tomorrow. We don't plan that we may harvest tomorrow. We put our hands in our pockets, oh God of heaven. What is wrong with Africa? Vbene a ya khin, what is wrong with egbe na ne khui na vbe mbọ khin? This is a simple trick of life. Everybody. The simple trick of life is investment. I'll show it to you. Ai. Ivbi Ẹdo, wa kue dẹghe mwẹ. Crystal clear. Osabe Yebo. Grace, Creative Farm Joy. Eyato, Amato, wa kue ihe mwẹ ta. You hear me at all? Vbe ọre Iwẹki, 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 vbe Iwẹki, ma de do ma emwi ne Iwẹki, do ma ba ghẹ nian. Iwẹki. Emwi ne a rhie hin, emwi ne a rhie hin, ne ọ do muan, ọ do miẹn ee ọghe ẹfe. Emwi ne a rhie hin ne ọ do muan, ne ọ do miẹn ee ọghe ẹfe. Emwi ne a rhie hin ne ọ do muan, ne ọ do miẹn ee ọghe ẹfe. Iwẹki. O, ne ọ rre ẹmwẹ agbọn na, uhunmwu ota agbọn na, ikha. Ke ọ ghe arriọba, ke ọ ghe ẹvbo kẹkan, ke ọ ghe igue, ke ọ ghe ẹvbo ukpẹvbo, ke ọ ghe dada ẹgbẹ, ke ọ ghe dada ọghẹ. O, ne ọ rrọọ, ọre Iwẹki. Iwẹki, o, ne ọ rrọọ. Emwi ya fẹ ne ọ rre agbọn na, Iwẹki ẹ ya. Ọmwa ne ma ru Iwẹki, ẹmwẹ ke ne ọ sẹ. Ọmwa ne ru Iwẹki, ẹmwẹ ke ne ọ sẹ. Ẹmwẹ ne ọ lu ẹtin sẹ hẹ. Ẹmwẹ ne ọ lu ẹwaẹn sẹ, bo, iya. Ẹmwẹ ne ọ zẹkọ, ẹmwẹ ne ọ rhie hin, ne ọ muan rẹn, ne ọ do a mwẹ ọghe ẹfe ne ọ ma sẹ ne ka mwẹ. Ọmwa ne mwẹ Iwẹki ọnii, ọmwa ne mwẹ emwi ne ọ zẹkọ, ọmwa ne dẹdẹ mwẹ re nọ, mwẹ emwi ne ọ wu ugho odaro, ne ọ wẹ ọna ọ kpọlọ sẹ vbene irẹn ọnrẹn na, ne ọ zẹkọ, ne ọ dọlọ yi, ne ọ muan, ne ọ do si ẹfe. Uwu ota agbọn ya fẹfẹfẹ, Osanobua wẹ ne ima gualọ ẹfe. Ẹ sẹ ọghe ne a ba kha imẹ ya eku ya, agbada eva, agbada asa, agbada eha, avbe wa te na ye. Vbe ọ ye Iwẹki? Emwi ne a rhie rre, ne a rhie hin, ne ọ do muan, ọ do miẹn ee ọghe ẹfe. A rhie rre, ẹ ta rhie fua. A ya rhie hin, ne ọ miẹn eke na muan, ne ọ do miẹn ee ne ọ kpọlọ ọghe, ọ ro ọghe ẹfe. Vbọzẹ ne ẹfe na rre Africa, ma ru Iwẹki. Vbọzẹ ne ẹfe na rre ẹvbo mwa, ma ru Iwẹki. Ma na to yoyo hẹ, rhunmwuda ma ma rẹn Iwẹki. Vbe ima ru na, vbe ima ru na, wẹ i nẹ gbe uwẹ. Wẹ vbọzẹ ne ẹdẹ ma ma na fe, vbe otọ ẹmwẹ ne khui. Otọ ẹmwẹ ne khui ya fẹ, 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 ke no tẹ, ke no ra wẹ. Emwi ne ima mwẹ ya fẹ, a mọmọ. Emwi ne ima mwẹ ya fẹ, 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 a mọmọ hia. A mọmọ obebo, ọna na a mọmọ. Ọna a mọmọ, ọna a mọmọ. Okhanrobọ a mọmọ. Ivie na mu ye urhu a mọmọ. Oghe nọ, a mwẹ okhian na viọ ye owa a mọmọ. Urhukpa ne ọ gba na ta mọmọ. Ikẹkẹ ne a khian ta mọmọ. Imoto ne a khian ta mọmọ. Oghe nọ a. De ne ọ ghi ọghe ima vbọ, de ne ima ghi wọ. Ima wa tua ọmwa agbọn rre a. Vbe ọmọ obọ khin ko, Ẹdo na vbe o. We are supposed to be investors, all of us. What are we to invest? Number one, we are to invest in economic strategies such as cash or properties or land, et cetera. People who study economics, they know what I'm talking about. People who study finance, they know what I'm talking about. When I talk about investment, I think all of them will open their eyes and say, "Oh, what is the bishop going to talk about investment? What does he know about investment?" It is not by going to school. We are talking about what God said. This is not a school talk talk, not school philosophy. We are talking about the reality of life. We are supposed to invest in our property, invest in our cash, invest in our land, invest in anything that is economically a strategy. Put them aside. What we know is that we don't know how to save. We don't know how to invest. This is our experience. Most of us, we just earn and spend. We earn and squander. We earn and throw away. We earn and abuse. We earn and we don't know what we are doing. It is shown everywhere you go. You yourself know what I'm talking about. We don't know how to invest. We see people spraying money, spraying money in their party. When you go to party, people spraying money, spraying money, spraying money. Both the people who are spraying and those who are, they are spraying, the people that are spraying, they have no investment or they don't believe in investment. Let me tell you something. There is a point to which we can aggrandize. Beyond which we are sinners, we're sinful. Most of those things we do, we are abusing the public mind, the minds of people. When we spray and spray and spray, and you see currencies on the ground, on the floor, everywhere, we are abusing people's intelligences and people's morality. And we are dragging the world down. You don't see this thing done by people of the first world. You don't see this exaggeration done by the people of the first world. There's too much hypocrisy in our land. Oh! We don't have much, but we exhibit too much. Oh! It trickles down from the rich to the poor. The civil servant, the little trader man, we just make what we can use and squander. We don't invest in humanity. Not just you, we ought to know that even the investment we're talking about is not just for ourselves. So we also invest in humanity, in the whole life, the whole creation. Oh! God said we should go and till the ground. And when we till the ground, we plant in the ground. And as long as we don't obey that simple command, we remain in poverty. We are even against God's creation. Oh, number two, we should invest in life cycles. Invest in life cycles. When we are young, there is something that we need to put in investment. As a matter of fact, all our parents are supposed to teach our children. We are supposed to teach our children how to invest. How to invest. In some countries, we have what they call piggy bank. I should have gone to look for something, one like that to show you. Piggy bank is something like a plastic box. A plastic box. They use it to teach children to put the little money they have, coins they have, into it every week, every month, every month. And in Christmas time, they open it and they come and count the coins. The child has saved some money. He saved it. He couldn't even invest it. But when the child grows up, he will know how to invest, to put money away so that it may increase and make more money and become wealth. How many of us teach our children? We should. Number one assignment, we should teach our children how to save money. Nobody taught us how to save money when we were growing up. We always demanded, we always asked for, we always took away from our parents, we always eat and use and spend and spend and spend. We didn't even know that our parents worked for the money. And we stand guilty of squandermania. When we grow up, we should invest. As young adults, we should invest. We should invest our time. We should invest our opportunity. We should invest our education. We should invest our knowledge. We should invest our capabilities. We should invest our talents. We should invest our gifts. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. In our life cycles, by the time we come to wed, by the time we come to build a house, by the time we come to dedicate our car, by the time we come to dedicate our children, we need to invest in all of those things as we are growing. As we are growing, we should not wait for the day when we will be wealthy. We should not wait for the day when we'll be rich. There is no magic in living, in life. In your life cycles, there are opportunities for doing something according to that your age in life. Oh, number three, we should invest in values, in values of life, in values, in virtues, virtues and values of life. What are they? Time. Ooh, time should be invested. Number one commodity to be invested. Time. Invest your time in doing something, it will give you a reward. You invest your time in studying in school, you will get a reward. You invest your time in doing your homework, you get a reward. You invest your time in apprenticeship, you get a reward. You get your reward for it. You get your reward for it. Invest in planting, you get your reward. Energy. Energy, there's time for everything. When you are young, you have energy. You are energetic. You can jump over a rope. When you are young, you have energy to do double work, to do 12 hours a day. When you are old, you cannot even do 6 hours. You get tired. But it behooves us to see that too many young adults, they're not investing their energy. They're eating and drinking and just walking around this world. By the grace of God, some of us have traveled abroad and we have come to find that there is no time to waste. Love. Love. We need to invest love. Some people are busy investing hate. We need to invest love. When we love others, others will love us. We invest love. If you do not love, you are not lovable. You are not lovable. All you do is to envy people. All you do is to gossip people. All you do is to hate people. All you do is to talk about people who are progressing. You are not investing love. You are not loving other people. You are not lovable. Love will be rewarded. Good heart will be rewarded. Good mind will be rewarded. Many people say, I say we sacrifices, sacrifices, sacrifices. Too many of us are living for vain glorification. Vain glorification. We don't make sacrifices. We're not talking about sacrifice to idol or sacrifice to witchcraft. No. We're talking about denying yourself of the things that you could have used. You could have robbed. You could have danced to. You could have squandered away. But deny yourself on it and go and put it in investment. Put it aside so it will yield dividends. This is the time of Lent. Time of Lent in the Christian church is the time to put away pleasures and pray. And when you do that, you are investing in your spirituality. You will get reward for it. There are too many of us who just live lousily and we don't have any accountability at all. You make sacrifices. And when you make sacrifices, it will give you good reward. We invest in nation building. Nation building. Building the nation, building the society, building our lives, building our culture. Woo! Building our culture. All our leaders, they need to, whether we be government leaders or whether we be traditional leaders, we need to invest in nation building. That our country, our nation, our people may get up. We need to invest in it. We don't just get what we get in human resources or in natural resources and squander it all and share it all. We need to think about tomorrow. Think about what we want our nation to be, our country to be. We need to invest in it. If we are importing and importing and importing, importing tomatoes, importing rice, importing chicken, importing salt, importing oil, importing, we need to invest in how we can have these things and export them away. If there is no plan for investment, the country remains poor forever. Oh God of heaven. We need to invest in human lives, in the lives of young people, in the lives of schools, in the lives of students, in the lives of apprentices, in the lives of women, in the lives of children because of the future, because of what we are expecting, because of what we want to be, because of what we are suffering from, because of our lives, for the improvement of our roads, our houses, our water, our air, our land, our everything. We need to invest in our nation building. A nation is the people who live in a country. We cannot remain poor forever. We look at Africa and we just wonder what God has done. God has not done anything wrong. He endowed us the same way he endowed America, the same way he endowed China, the same way he endowed Russia, and the same way he endowed Australia, the same way he endowed all the countries of the world. It is left for us to get up and manage and build our nation. We should invest in it. All politicians should know they ought to invest in the nation, in the building of the nation. Edo people need to know they ought to invest in building Edo nation, in building Edo nation, that Edo nation will become one big nation of itself, to stand for itself. Don't just walk behind other people. Don't just clap hands for other people. Don't just laugh with other people. No, no, no. There's a need to invest in nation building. Iwẹki, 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 Iwẹki. Wa ya Wẹki. Ẹdo wa ghe mwẹ. Wa ya Wẹki. A wẹ na Wẹki, Iwẹki, Iwẹki, wa ya Wẹki. A miẹn emwi na gie ya Wẹki. A miẹn emwi na gie ya Wẹki. Ọ bun. Nọkaro, igho, owa, omuve, igho, owa, omuve. Iwẹki na kha na, ivbi ima, ivbi Ẹdo, iran tie vbe sukuu. Ẹ i mọta rre, iran tie vbe sukuu, iran wọ vbe sukuu. Vbe sukuu, eke na tie economics, eke ne na tie finance, igho. Iwẹki, eke na mu igho lẹre ne ọ na do a biẹ ba egbe iran rẹn. Eke na mu otọ lẹre ne ọ na do a biẹ ba egbe iran rẹn. Eke na dọlọ owa ne ọ na do a biẹ ba egbe iran rẹn. Ọ sẹ ne ima ne do a ya rhan o, ne ima vbe a ru emwi ne ima vbe ru, ne ima vbe do fe vbene ima vbe fe, ẹ ne ima ya tu ehio yo, ẹ ne ima ya tu ehio yo, ẹ ne ima ye obọ ginna egbe. Emwa ni ye sukuu ivbi Ẹdo ya fẹfẹfẹ, evẹn rre, evẹn wẹ evẹn, evẹn rre, evẹn rre, ivbi sukuu ya fẹfẹfẹ, ivbi Ẹdo ya fẹfẹfẹ, ni ye ẹvbo ebo ya fẹfẹfẹ, ne ọ ma ye ẹvbo ebo ya fẹfẹfẹ, ne ọ mu ebe kpolo ga sukuu ya fẹfẹfẹ, ne ọ tie ebe, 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 wa kpaegbe, evẹn wẹ evẹn, evẹn wẹ evẹn, evẹn wẹ evẹn o, ye! Ebe ne wa tie wa do ya winna. Ebe ne wa do ye wa do rhie ma. Ebe ne wa tie wa do ya ru Iwẹki. Ke igho, ke ẹfe, ke owa, ke odẹ, ọ sẹ ne ya mu Iwẹki. Eso ẹ wa rhie owa erhian, wa rhie khian. Eso ẹ wa rhie owa iyian, wa rhie khian. Osanobua wu uwa. Osanobua wu uwa. Ọ wa rhie khian. Igho ne ọ khuin, ọ wa ya lo ẹkua. Eso khẹ ne iran wu, ne iran wu, ne iran miẹn ke na mu igiogbe khian. Osanobua wu uwa hia. Erriọ wa nọ. Ẹfe ne ọ mu lẹ vbe ọmwa rre, amẹ ne ọ mu lẹ vbe ọmwa rre, Osanobua rẹn emwa ne ọ ye otọ, otọ ne ọ ya amẹ wọ, otọ ne ọ ya amẹ wọ, Osanobua bẹghe ẹre. Ovẹn ne ọ yunmwu na, amẹ ne ọ rrọọ ghi so rre, ọmwẹ ne Osanobua ye ya kha. Osanobua rẹn emwa ne ọ mu ẹre rhia, ne ọ mu irẹn ẹre rhia, ne ọ da amẹ kua, ne ọ vuọn ẹre yu kua. Heo! Emwa eso gha ghẹ ne iran ya miẹn igho, igho, igho kpẹdẹkpẹdẹ iran do ya mu lẹre, a ke do ru Iwẹki. Vbene ọ ghe nọ, iran miẹn igho kpẹdẹkpẹdẹ, iran mu lẹre, iran ru Iwẹki. Iran filẹ kua. Ne ọ wẹ ke iran na fi igho ne ẹvbo iran rre iku, iran ye iku, ọ wẹ ke iran na fi igho, ye igho fi, ya ye igho fi, na ye igho fi, na ye igho fi, na ye igho fi, na ye igho fi, iran ye igho fi, vbe na khin. Vbe na khin, ke emwa ne ọ ye igho fi, ke emwa na fi ẹre na, ne ọ rẹn Iwẹki ẹre rhọkpa rhọkpa. Ya gualọ igho ni, ikpe eha te si ikpe eha, ọ kede ne ọ gbalae. Erha ima ye ra. Erha ima ye ra. Kevbe owa kevbe odẹ, iwẹki. Avbe erha ima ni ye ma vbene ya tete igho hẹ, vbene ya tete igho hẹ. Ma nẹ do, ma ma vbene tete emwi rhọkpa hẹ. Ke gbe igho, ke gbe amẹ. Ma ma vbene tete emwi rhọkpa hẹ. Ma miẹn amẹ na miẹn na, ọ wa vbe rhọ, ma wa vbe fru, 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 ẹdẹ te mu ọfo nẹ. A i vbe gualọ eke ne a na miẹn amẹ, ne a ya khuẹ. Erriọ ra. Erriọ ra. A ma vbene a si igho koko hẹ. Avbe erha ima vbe iye ima iran gua si igho koko, ma ne rhie ivbi rre, ne ọ wa wanre, rhie mẹ, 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 rhie mẹ. Ma rhie ne ima ne ma i lu ẹe fo. A rhie ne ima ne ma i lu ẹe kua. A rhie ne ima ne ma i rriọ ẹe. A rhie ne ima ne ma ya ru ọghọ bu. A ne ma ke nọ la ma sẹtin ta. Agbọn wu ghẹ, Osanobua ghe wẹ. Ọ khẹke ne ima ma emwi ima vbene a tete igho hẹ, vbene a tete amẹ hẹ. Erha ima nọkhua wẹ, okhuo ne tete amẹ, ẹ vbe tete ofiugbọn. Okhuo ne tete ofiugbọn, ẹ vbe tete igho. U miẹn? Emwi ye vbe agbọn ta tete, ne ọ na muan nọ wan, ne ọ na do gha sẹ ọmwa obọ. A ghẹ yọ sẹ ọmwa obọ nẹ, avbe he, a i sẹ ra ne ovbi ọmwa. Igba ma ya vẹ ne ọ wa rre otọ Ẹdo, iran mu iran khẹ emwi ne erha iran sẹ ra, eni iran sẹ ra nian, erha iran sẹ ra nian. Iran kiabọ rre, iran khẹ ne erha iran sẹ, eso wa na erhunmwu ne iran mu owa ne erha iran ye, wu ne iran mu owa erha iran khian. Eso na erhunmwu ne iran wu ne iran mu owa iran khian. Iran ghẹ lu ẹre nẹ, iran ya wẹ ya wẹ party, iran ya wẹ ọvbehe. Ne ọ ma i miẹn lo, ọ ya gu ye gualọ azigho ne ọ na rhie azigho. Vberriọ, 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 emwi ọkpa rrọọ ne a ya wẹ fi vbe agbọn wẹ gberra iwẹki. Iwẹki. Ẹvbo vbe ya ru. Ẹvbo vbe ya ru. A ya dẹ, ya dẹ, a ya dẹ, ya dẹ, gha dẹ, gha dẹ, gha dẹ, gha dẹ, gha dẹ, gha dẹ. Igho ne ọ rre obọ fo. Wẹ ru iwẹki, wẹ sẹ koko. Ẹsẹ okeke ma vbe ya sẹ koko. Ivbi ẹvbo vbe ya rhie ẹvbo ima, iran do gualọ eke na duẹki, iran do rhie iwẹki, iran yi iwẹki, ke asọn kevbe avan. Ore ne ima da na biẹlẹ ima, ivbi ẹvbo vbe ya fẹ ya do mu, iran ya khian oghian iran, iran do mu, iran ya khian oghian iran, iran do mu, iran ya khian oghian iran, iyeke owa, odaro owa, iyeke owa, iyeke owa, igbofọn owa, iran gua vbe yọ. Ivbi Ẹdo vbo? Ivbi Ẹdo vbo? Wa khian de na gbẹn ebe, iran, eghọn ni nọ. Wa da mẹ na wọn, eghọn ni vbe nọ. Wa la okoto, wa rhie ọvbehe, iran vbe nọ. Wa da ẹwu iran nọ, wa da ibata iran nọ, wa sẹ ukpọn iran nọ. Avbe ye evba ya sẹ, evba ya sẹ, ose, ọghọ, ogiẹ, avbe mu iwẹki. Emwi ne a ya sẹ vbe agbọn na na sẹ, avbe ibiẹki ikhuo nọ sẹ, ibiẹki ikpia nọ sẹ, a sẹ de vbe agbọn, emwi ne ọ vbe na ya sẹ, avbe mu ye iwẹki. U tobọ dọlọ yi ose ne Osanobua rhie nọ, tobọ dọlọ yi, evba ni ọ na miẹn ọdẹ ẹmwata. U ma tobọ dọlọ yi ne u rhie ẹre hin vbene ọ na yọ ọmwa vbe he, a vbe dẹghe ruẹ. Erriọ ọghọ vbe ye, erriọ ogiẹ vbe ye. Eya, u wa mu yi iwẹki. U rẹn vbene ogiẹ hẹ, u rẹn vbene ọghọ hẹ. Rhunmwuda, iran khuẹ usiẹn ukpo ne ọ dee, okpia rre ne ọ do gualọ wẹ rre, uwa mwẹ ọghọ yan, u ma gbe, u mu osegbe. U na wẹ tila, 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 u ma ke emwi rhọkpa ye emwi. Wa yan rrie chewing gum, wa yan rrie chewing gum, a rrie ada, wẹ gha rrie wa ni, wa da ni, u wa hu ekpa, u wa hu ẹkua vbene ọ vbe a na dẹghe vbe a mwẹ, dẹghe asẹ ne ọ ruọ unu. Ose ruẹ ni, u wa sọrọ yọ. Ọgbẹn so ya ban nua, ne wa ban nua, ose wẹ ni, a gha dẹghe wẹ, wẹ dẹghe wẹ, ikebe dẹghe ya, ose wẹ ni, u wan rhia nẹ. U ma mu yi wẹ ke, u ma dọlọ yi vbene ọ na, vbene a na mẹ ta yi gualọ khian, a ghi nọ ẹmwẹ ruẹ rre. Oh! Nokieha. Emwi ọghe erhiọn ọghe ikẹga. Emwi ọghe erhiọn ọghe ikẹga. Emwi ọghe erhiọn ọghe emwi ne ọ rre ọba ikẹga. Ne Osanobua ya wọ ọmwa. Ẹghẹ ọnii okaro vbọ. A mu ẹghẹ yi wẹ ke. Ọmwa ne lu ẹghẹ ye emwi, ẹ vbe miẹn emwi rhọkpa rhie ladian vbọ. Ẹhẹn. A lu ẹghẹ ya tie ebe, a lu ẹghẹ ya ru ẹwinna, a lu ẹghẹ ya ye okhian, a lu ẹghẹ ya ru deba usun, a lu ẹghẹ ya ru emwi kemwi ne ọ khẹke. Ọbokhuo wa ẹguae levbare, a ma lu ẹghẹ ne ọ ya rhulẹ vbene a levbare hẹ. Ọ sẹ wọdọ wẹ hẹ, irẹn gualọ evbare rre irẹn kẹga. Dọmwẹ ne ọ ghi rre kẹga. Ma so rhie okhuo ẹvbo ebo, okhuo ne ma rhie wẹ evbare ne a le, ẹ rre irẹn kẹga. Erriọ gele nọ. Erriọ gele nọ. Ọ ma wọ ẹre. Ẹghẹ, ọ ma wẹ ẹghẹ ne emwikemwi. Ọ vbe tie emwi ne ọ ka erriọ ọ vbe ta, ọ vbe tie emwi ne ọ ka erriọ ọ vbe ta. Ẹmwẹ ẹghẹ ne emwi da ya wẹ emwikemwi. Ẹtin, ẹtin na, ọ mwẹ ẹghẹ ne a ya mwẹ ọnrẹn. A rhie igba ma ẹtin na mwẹ, a ghẹ khian ne ọ wan na, ẹ i mwẹ ọnrẹn. Ọ biẹ. Vbene a ya gbigia wẹ. Vbene a ya gbigia wẹ. Ẹghẹ ne a mwẹ ẹtin ni vbe a gbigia wẹ ni, ọ mwẹ emwi ne ọ khẹke vbe agbọn ne uwa vbe ru. Ọ i mwẹ uhunmwu wẹ, ọ i mwẹ uhunmwu, ọ ye wanna. U ma na wẹ vbe ẹghẹ ni, ọ ghi do la. Wẹ khian ọma ne ọ sẹtin wẹ. Ẹtin, iwegbe, ẹse, ẹse, ẹse wi, ẹse da wẹ i wẹ ki nọ. A wẹ khọ da o. U wẹ ẹse ne ọmwa, rhie ọmwa na vbe wẹ ẹse ne uwẹ. Wẹ wẹ ẹse ne ọmwa, ọ ma vbe ru nuẹn. Vbene ẹse wi erriọ akhan vbe ye, akhan. Akhan erriọ vbe ye. Ẹ vbe wi. Iwobọ, iwobọ ẹ wi. U na wẹ emwi obọ, u na wan vbe ya gie obọ mu. U sẹ do lẹdẹ igbọgba ma do khian ne ọ wan rẹn. Emwi ne u ye obọ wa, a i dẹghẹ ẹre. Ẹ ne uwa khẹ oyi ne uwa rha, ẹ ne uwa khẹ emwi ne uwa gbe erhu, ẹ ne uwa khẹ emwi ne uwa fure. Iwobọ, a wẹ ẹmwẹ, a wẹ ẹmwẹ. Emwa ni bun ma gha wẹ ẹmwẹ na, ọ ghi ma ya fẹ ẹre nọ. Iran tie love, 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 love. Ma ya fẹ Osanobua ya a wẹ ẹmwẹ we. Wa ma wẹ ẹmwẹ, ọ ma vbe, a wẹ ẹmwẹ vbe bu uwẹ a dẹ. U ma wẹ ẹmwẹ, ọ ma vbe, u miẹn a wẹ ẹmwẹ. Ẹyọ nọ. Wa mu owa ọmwa vbe, ugbọvọ ọmwa vbe, ugbakọ ọmwa vbe, uzọ ọmwa vbe owẹ, erriọ khian vbe a ye ne uwẹ. A wẹ ẹmwẹ, ive nọ, a mu ẹve, a wẹ ẹmwẹ, ekeda mu, emwi ne a ya wẹ kie ẹre nọ. Ọ vbe bu ọmwa rre, a gha, ebe na rhie yo, ọ vbe bu ọmwa rre. Itohan, erriọ vbe nọ, vbe ọ tohan ọmwa, ma vbe tohan uwẹ. Emwi na ru agbọn, ẹ a mudia khẹ. Ifuẹro, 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 ẹdẹgbẹdẹgbe, ifuẹro wa ru ka vbọ. Ifuẹro ọghe ọmwa ne ọ ye sukuru, ifuẹro ọghe ọmọ ne a ma re emwi, ifuẹro ọghe ọmwa ne ọ ru ẹwinna, ifuẹro ẹre nọ. Ọ na ma nuan. U ma wẹ ifuẹro vbe emwi na, ma ru ifuẹro vbe ne ọ ka de ne ọ ya yan agbọn. U do gha kpẹ hi, u do gha kpẹ ọmwa vbe, wẹ miẹn avbe ne ọ wẹ emwi ru, u do gha gbọvọ ẹre wẹ ha, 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 wẹ na sẹ evba, ẹhẹ, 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 u ma miẹn ọnii ye obọ nuẹn. Ohoghe! Ukpo a dee, ima ke so vbe Ẹdo, uwẹ Ẹdo, uwẹ Ẹdo ba ni, esọsi ima, emwa ya fẹ do ne ọ wẹ iwinna, wa dee, ma ma wa iwinna. A ma wa iwinna nẹ, ma emwi ne a ya ru iwinna ni, ma vbe dọviọ nuẹn. A ya nuẹn, ne u ya gbe ẹgbo khian. Ivbi Ẹdo so, iran a ba rrie ọba, I ma họn. Ifuẹro ni iran gualọ, iran mwẹ ẹghẹ. Iyobọ, wa rhie iyobọ ne ọmwa, wa vbe miẹn iyobọ. Iyobọ ne erha vbe yọ, wa miẹn iyobọ. Iyobọ ne etuẹn, wa miẹn iyobọ. Iyobọ ne ọmwa vbe ne ọ ma rẹn ẹdẹ, wa vbe miẹn iyobọ. Itohan Osanobua ọ sẹ kene u ye. Iwẹki, ẹ i emwi ya khin. Idọlẹvbo, idọlẹvbo, ọnii khuẹ gbegbe vbọ o, idọlẹvbo, idọlẹvbo. Emwa ya fẹ ne ọ ghi ye ne ọ wan ẹvbo ẹvbo mwa, wa i ye ẹre o, idọlẹvbo, iwẹki ẹre nọ. Vbene ima ya gbakhua, vbene ima ya kọ, erha ima ya rhọ. Ẹ i re emwa ne ọ ra rrie ọba, ne a wa rrie ọba zighi zighi, zighi zighi, zighi, wara wara, wara wara, ẹmwẹ kene ọ rrie, ẹmwẹ kene ọ ke dee. Wa ya na ma hẹ. Emwi wẹ ẹvbo. Ọdiọn wẹ ke do gie, wẹ ya wẹ iwẹki ọghe idọlẹvbo, ọ ra kharua. Ọ ra kharua, vbene ima mu yọ, erha ima vbe miẹn. Ẹ ne ima wa kia obọ rre, wẹ ne ọ ye ẹke ne ọ degbe degbe. Iye erriọ ma nọ, erriọ ma nọ, erriọ ma nọ. Erriọ ma nọ. Ma na wẹ Oseghẹvbo ne politician, ma wa fi imoto rre, a dẹdẹ wẹ, ẹghẹ na ne a mu yi ima obọ, wa ya dọlọ agbọn yi hẹ, wa ya dọlọ ẹvbo yi hẹ, ne a miẹn ẹvbo vbe ma sẹ ọna, vbene ọ ghi vbe dee. Ma ma wẹ vberriọ. Osanobua ghe wẹ o. Osanobua ghe wẹ. Ma ya ta fo na. There are principles of investment. Principles of investment. Number one, set a goal. Set a goal. You have to sit down and think about it. You don't just get up and go here, go here. No. You set a goal for yourself. At the age of 30, this is what I want to achieve. At the age of 40, this is what I want to achieve. At the age of 50, this is what I want to achieve. At the age of 60, this is what I want to achieve. You better know it o. It won't be too long before you get old. It won't be too long. Don't play with the years. Set a goal. If you are in school, set a goal. If you are in business, set a goal. When you set the goal, you understand what you mean. Number two, you balance the risk and balance the returns. Balance the risk and balance the return. All the economists, they know what I'm talking about. The risk you are going to take in investing the money, investing the time, investing the energy, investing your talent, all the risk you are investing in them, you know how much you are expecting back. You balance it. You make sure that it is worth doing and that you get a reward. You don't just jump into this, that, ziggy, ziggy, ziggy. No! Everything must have its pattern. Number three, you count the cost. You count the cost. Count the cost. If you are in school, you count the cost. You are going to spend 5 years in high school or 6 years in high school, 3 years in junior secondary, 3 years in senior secondary. Count the cost. Think of how old you are going to be when you finish senior secondary. You go to university, think of how old you are going to be when you graduate. You spend so much money in going to school. Think of how you are going to get it back in your life. How you are going to get a job, how you are going to get a job, how you are going to invest, how you are going to be an entrepreneur, how you are going to make a way for yourself in new business, in new establishment. Count the cost. So by the time you borrow money, you know you are going to get it back. And know how much you are going to borrow, what it will cost. Many of us, our parents paid our way through school. Therefore, we didn't know the cost. We didn't know the cost. Some students go to school, they go to university, they go to college of education, they go to high school, and they loaf around the whole place. In the night, they are still singing in the street. They do not know that it costs so much money for their parents to train them. Even if you have a scholarship, it is still money. It is still expensive. When you come abroad and you begin to take what they call student loan to go to school, then you know that your education is very expensive. In Nigeria, our education is almost free. Almost. Most of us, our parents pay our way. And those of us who pay our way, we get the money too cheaply. When you go abroad and you leave the classroom and go to work, and you work and work and go, and you go to bed at night, you haven't done your homework, and you wake up in the morning, you are still sleeping, you go to class, you'll be sleeping in the class, and then from there you go to work again. By the end of the week, you will know where it's scratching you. And if you don't get good grades, you know you are going down, you will begin to think about your life. When you are at home in Nigeria, you don't know the cost of your education. Count the cost. In business, count the cost. How much you want to put in it, how much you are getting back. So you wake up early in the morning, you don't play with your job, you don't play with your trade or your business. I mean, we need to count the cost. We need to sit down and look at it. Discipline. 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 You will say, what does that have to do with investment and money? Oh, it is number one. The truth is that most people are not disciplined. Most people. They handle this business, they throw it away. They handle that business, they throw it away. They are given a job to do, they don't do it well. They are given a place, a position, they don't handle it well. They are not reading, they are not improving on themselves, they are not on time, they don't do overtime, they don't earn more than they are given. Whoo! No discipline. They squander what they got, they spend what they get. They don't save. You see what I mean? By the time they retire from work, there is nothing to live on. They're looking for where to cheat and where to steal. They're not disciplined. Ilele, ilele ọghe iwẹki, iwẹki vbe mwẹ ilele ne ọ lele khian. Ghe, ghe. Emwa mwa ne u rhie, ne u rhie aro ruẹ yi, ọnii okaro vbọ, emwa mwa ne u rhie aro ruẹ yi. U da ru iwẹki, u emwa, u ke ke ne u mwẹ emwa mwa ne u rhie aro ruẹ yi. Emwi ne u ho ne u ru, emwi ne u ho ne u khian, eke ne u ho ne u sẹ, emwi ne u ho ne u ya ru. U tota wẹ re, ima wa khian zighi, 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 zighi. Ke ne ọ ye sukuru, ke ne ọ ma yo. Erriọ ma nọ, erriọ nọ ra. Ọ khẹke ne ọ mwẹ emwa mwa. Ọmọ ne ọ rre primary school, ọ khẹke ne ọ mwẹ emwa mwa. E doctor ho ne ọ khin o, e contractor ho ne ọ khin o, e police ho ne ọ khin o, wa mwẹ emwa mwa yọ. U mwẹ vbene ọ ya lẹghẹ ruẹ khọ ehẹ ne ukpogieva. Okina kevbe ifuẹro. Okina kevbe ifuẹro. Ẹmwẹ agbọn, ẹ i na ru zighi zighi zighi. Okina ọre ọbo. Eke ne ọ na la kua udẹghẹ ẹre. U fuẹro ye eke ne ọ na rhie ba ẹre. Wẹ wa ke do wa rrie auchi, u ya ru day party, u ya ru vbe odọ, emwi ke u ya ru vbe odọ, u wa vbe ke odọ, wa vbe a die Ẹdo, u wa fiabọ. Iya, u wa fiabọ. U miẹn eke ne iran na khian vbe mo, okhua vbe mo, ikpẹnsẹ kẹkan, u dẹ. Ne u vbe do khian ne iran nẹ, iran ni kpala ni mo vbe Ẹdo. U miẹn eke ne iran na khian ọka, ọka ẹkpo ho, wẹ ikpẹnsẹ, ikpẹnsẹ, u dẹ. U dẹ. Ne u do khian nẹ ne iran ni tọka vbe ọkpọkpa vbe Ẹdo. A wa kia obọ rre. A dẹdẹ mwẹ ifuẹro, a dẹdẹ ru iyo, vbe do dẹdẹ ru iyo. Vbọzẹ, vbọzẹ ne ima na do dẹdẹ ru iyo? Okina kevbe ifuẹro, vbọzẹ ma na fuẹro? Vbọzẹ ma na demwi, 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 ma mwẹ na khian, ma mwẹ na khian, ma khian, ma khian, adẹ, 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 ma khian, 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 khian. Vbọzẹ? U vbe rẹn wẹ vbe ọ khian gbe emwi na na, u na vbe ọ khian gbe, de emwi ne ọ gbe, de emwi ne ọ demu. A wa ru ẹkua, emwa zẹ wa ru emwi na wa ru kua. Ẹmwẹ emwi ne ọ gbe, ẹmwẹ emwi ne ọ demu. Erriọ ma nọ, ilele na lele vbe iwẹki ẹre ni khin. U rẹn emwi ne ọ gha gbe, de eke ne ọ suẹn sẹ. Ẹ ne uwa mu ẹghẹ dia. Ẹ ne uwa họ ye ẹre kẹkan. Eba a ye gbe ukpukpẹ, a wa bolighi. Iya, vbe zẹdẹ gbe sẹ na. Ne ukpogiẹ na, u ma ro yọ, u rhie egbe yọ kpẹkpẹkpẹ. U ma ro yọ, u rhie egbe yọ kpẹkpẹkpẹ. Vbọdian do ru vbe iwẹki, ọdiọn wa re number one vbọ, ọnii oka vbọ. Emwi kemwi ne u rhirhi a, u ma ro yọ, u rhie egbe yọ kpẹkpẹkpẹ. Iwinna ebo ye, u wọ ka sẹ evba. Okiekie kpa. Eka na miẹn rhie ba ẹvbo u rọ ẹre. Ne u miẹn ke na rhie ba ẹre. U ma ro yọ, u rhie egbe yọ. Ọ wẹ kpẹkpẹkpẹ, kpẹkpẹkpẹ. Ẹ ne uwa tira yo, tira rre, tira yo, tira rre, u ma do mu akhuẹ fua iwinna ni. A tira yo, tira rre, tira yo, tira rre, iwinna ne ọ mu ye obọ, ẹmwẹ uhunmwu, ẹmwẹ uwa, ẹmwẹ ekene ọ sẹ, ẹse otọ sukhu. Iwinna lele ọtuẹn, u ma wẹ vbene efe a ya kpọ ọtuẹn ni, ne ọ do face ẹmwẹ ne ọ ka ye. Uwu iwinna ọtuẹn nọ. De ne uwẹ ghi rhie ba ẹre. De iyobọ ne uwẹ ghi rhie ye iwinna ọtuẹn uwẹ ni. Vbe ọtuẹn uwẹ ni, ọ vbe vbene ọ ya fiẹ ufẹ ohẹ, ọ khe do mu ẹki ni gbọ, uwẹ na do a winna vbọ. Wẹ wa winna vbọ, ọghe ọtuẹn ne ọ viọ obọ ye ẹkpo. U vbe mwẹ emwi ọkpa do wu ne iwinna ni ya tọn ugbo, ne igho ne mieke na bun, ne ẹfe mieke na do kpọ kpọ kua. Ẹdo! A i fẹko, wa i fẹko. Ọ mwẹ eke na, ọ mwẹ eke na, vbene a luẹ emwi ne Osanobua rhie ne uwa sẹ, na ghẹ ru okhọ, na ghẹ di okhọ. I ya ta ẹsẹ ọghẹe na. Iwẹki, Iwẹki, ivbi Ẹdo, eha enẹ wa si koko, ne uwa kha ne uwa ru vbọ, wa eha enẹ ne ọ koko tie ebe ọghe emwikemwi ne uwa tie, ọghe engineer wa khin o, wa si koko, wa ye, wa mu Iwẹki, mu engineer, ọ wa ye Iwẹki. Ọghe nurse wa khin o, wa si koko, wa vbe mu emwi ne uwa wẹ ye Iwẹki. Ọghe sociology wa tie o, wa vbe si koko, wa vbe mu ọnii ye Iwẹki. Ọghe ogbugbo nọ o, wa si koko, ne ọ mu ọnii ye Iwẹki. Vbene emwa he tie ebe sẹ ọghe agriculture vbe otọ emwa. Vbene ivbi Ẹdo vbe tie agriculture sẹ, esuku agriculture rre Asaba, esuku agriculture rre Awaẹn, esuku agriculture rre Iguọriakhi, esuku agriculture rre ehia. De kere ivbi Ẹdo na ya winna? De kere ivbi Ẹdo na ya mu ugbo ọghe ẹmwata? De kere ivbi Ẹdo na ya miẹn? Wa be egbe. Osanobua ghi ma kẹ ivbi. Ẹghẹ ne a ya na erhunmwu la na, u na erhunmwu ne Osanobua kie odẹ uwa nuẹn. Erhunmwu, a ghi winna, a ghi ye uduẹki, a ghi mu ugbo, a wa na erhunmwu. Vbene ọ rre Bible, ẹ i tama uwa o. Ne iran Osanobua, ẹmwẹ ne u ya gie uhunmwu ẹre na, I tama ivbi ẹvbo mwẹ nẹ o. Lahọ wo, gie ẹmwẹ na mwẹ emwi ne ọ dia vbe orhiọn. Lahọ wo, rhie iyobọ ne Ẹdo. Lahọ wo, rhie ẹwaẹn ne Ẹdo, rhie ifuẹro ne Ẹdo. Ẹdo ne ẹvbo erha mwẹ. Lahọ wo, Osanobua mwẹ. Ma mu egbe khẹ ẹghẹ Ẹdo, ọmwa gbagbọ Jesu, lahọ gie ima miẹn emwi ma ya wọn kpaegbe. Vbe ẹvbo mwa, vbe ẹgbẹ mwa, vbe uwu otagbọn, lahọ. Ne uhunmwu Ẹdo kpaegbe, ma vbe do amwẹ ne ima khin vbọ. Emwi Osanobua mwẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ọ khian ya khuẹ nẹ Friday, a do tọghẹ Ẹdo nọ vbe dekẹ. Ọ te sẹ ẹdẹrriọ, wa be egbe o. Osanobua deba uwa hia fẹ, emwi hia fẹ ọ gha ma ne ima o. Iwẹki. Emwa hia fẹ ne ọ rre ẹre na, Osanobua fiangbe uwa. Osanobua fiangbe uwa, I gha dẹ uwa hia, iye ima ne Osamwẹ iyobọ, uwẹ sẹ, ke Holland a dee, ko yọ. Ivbi Ẹdo wa si koko, wa koko duẹki. Wa gha duẹki ọkpọkpa, rhọn ọkpọkpa, rhọn ọkpọkpa. Ẹ ma vberriọ. A koko, si koko duẹ. Ẹni iyobọ. Dada wa wọ ẹkẹn kpakakpakakpaka, igho sẹ ya ruẹ. A rhun eha si koko, a vbe ekene ọ vbe sẹ vbọ, a na si koko, a vbe ekene ọ sẹ vbọ. Wa, ivbi Ẹdo wa ghe khiọnkhiọn kpa. Wa ghe khiọnkhiọn kpa. Ọ ghi mẹ ọkpa ma, igho ne ọ vbe ma. A ya ma. Agbọn hia wẹ a ma, agbọn hia wa rre otọ. Wa họn a. Dadi ẹmwata họn a. Mẹrẹ di te ka tọ họn a. Ẹfosa. Iye, Ẹfosa na wu. Iye, ovbi iye mwẹ na khin. Ko yọ o, Ẹfosa. Ko yọ, ko yọ, ko yọ, ko yọ, I ma rre vbe ọsin. Ko yọ, degbe na wa, ne uwa ma. Ẹhẹn, ko yọ, ko yọ, uhẹn na ta sin, mẹ rẹn wẹ wa wo obọ. Kakabọ wo obọ sẹ, ke uwẹ ke tuẹn wa si koko, na mu ẹmwẹ agbọn gho na o. Iya, ma ni ivbi Ẹdo, ma, ovbi ogue ẹre ọ ghi ma. Mẹrẹ di te ka tọ, ko yọ. Gualọ emwa di ye ba egbe. Cynthia Osarọ, ẹhẹn, ovbi Esose mwẹ, ko yọ. Gualọ emwa ni ye ba egbe. Na rẹn na ye vbọ. Oha, Enuma Gift, ko yọ. Ẹhẹn, happy new month, happy new month. Happy, wa ya happy new month o, ko yọ. Happy new year, happy new month, ma gha re, Wa gie ima ghughe rre na winna, na ye vbọ. Ukpo na na ye na, na la gho da nọ o. Godwin Grace, uha. Crystal Clear, uha. Eh? Godwin Grace, ẹmwẹ ta. Creative from Joy, ẹmwẹ ta. Ma ya fẹ nọ rre emwa na, wa gie ima ya mwẹ ala odaro, wa gie ima ya mwẹ ne ima ye vbọ. Emwi na ta, emwi na i ta ta lọ kua. Ẹ i ta ba tọ, na ba tie ẹ o. Wa miẹn ọghe Osanobua ẹre nọ, ọmwẹ ne ọ ya kha. Osanobua, ọ vbe rhie ne ima ne wa gie ima ya ru emwi, wa gie ima ya yin vbe ẹdagbọn wan. Wa advice koko ne uwa do ẹki. A miẹn emwi ne a gie ya do ẹki. Otọ ẹvbo ima ne uwa miẹn ni, emwi ne a do ẹki ọ wa kpokha vbọ. Ikhiavbọ nọ ra, tomatoes nọ ra, ehiẹn nọ ra, iya, wetin? Andrea Mato, wẹ wa ka rre, Rose Igiatọ, wa ka rre, Koyọ. Fagba na fiangbe uwa ya fẹ. Wa wẹ iran ya do, wa baba do, wa wẹ iye do. Creative Farm Joy, wa wẹ iran ya do. Ọ vbe khian ya khuẹ, wa vbe ya do. De ma tie uwa, wa lele ma tie uwa. Don't wait for me to invite you. Please, you know our program, Wednesday and Friday. Please come and join us. God bless you all. In the name of Jesus Christ. Amen and amen. Osanobua ma hia vbe eni Jesu Kristi. Isẹ.